Nobody knew exactly what had happened. I worked my way into the actual temple area, and then it was obvious it was a bomb. There was one lady, she looked perfect, and then seen this tiny little hole in her temple from a ball bearing. Just went straight in and probably ricocheted inside, just killed her. Mum used to work at a rehabilitation hospital. She'd meet these people at the hospital and they'd have no family and she'd just invite them home. So it was just a kind of normal thing to show humanity and take care of people. Occasionally you get a lot more back than you give. When I first arrived, I worked at a university as a lecturer. My very first student at university, she invited me to go and donate blankets and clothes and food to flood victims. I started to see another side of Thailand that I could be part of. There were no foreigners in the rescue service. It's 17 years ago now. I used to be crazy. I used to work all night with no sleep, come home, shower and go to work and teach. The original nicknames was the body snatchers because that's all they did. They used to take care of dead bodies who had no family or money, and they would give them a cremation. The emergency medical service came about, 50, 60 years ago when they turned up to pick up a dead body and found out that they weren't dead. And so they said, they would call for an ambulance and wait an hour for an ambulance to come and things like that. And they said, well, why don't we do it ourselves? Nowadays, the rescue part is bigger than taking care of the dead bodies. ครั้งแรกเจอกันตลกเขาก็ขับรถวิ่งเข้าวิ่งออกในซอยตลอดเขาก็บีบแต่ทักเราก็ทักกันไปทักกันมาจนมารู้ว่าวันหนึ่งมาโคเขาไปจอดที่ท้องฟ้าจำลองเราก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ไป I used to like working by myself a lot. And this guy turned up one day in a motorcycle, big, mean-looking guy, and then parked his bike and then came walking across the street. And I went down the window. He goes, "Hey, are you Marko?" And I said, "Yeah." ก็ไปถามมาโคตรงๆเลยขอมาทำงานด้วยกันได้ไหมโคก็ตกใจมากดีครับก่อนดีครับก่อนดีครับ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  If there's ever a good example of not to judge a book by its cover, Tiger is it. He's literally my brother, and his wife Gung, she's my sister. We are just family. โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยเป็นคนกลัวเลือดเคสแรกที่เราไปเจอปุ๊บเลือดเยอะมากผู้บาดเจ็บขาหักมีแผลที่ด้านหัวแล้วก็เลือดออกเยอะรู้นะว่ากลัวแต่ก็โอเคต้องฝืนใจนะเพราะว่าเราอยากทำไงครั้งที่4กล้าที่จะลงมือทำ
Well, the whole of Thailand relies on volunteers. Tiger's lived away from home most of his life. He's worked all his life since he was young. Gung, she lost her parents when she was young. And I guess between them, that's another reason why they like to help people. They know how tough life can be in Thailand.เมื่อตอนสักประมาณ15 ปีผมขับมอเตอร์ไซค์แล้วไปโดนรถ10 ล้อเฉี่ยวไม่มีใครมาช่วยเราเลยผมก็นอนสลบอยู่ริมถนนมันก็เลยเกิดความคิดถ้าเราหายเจ็บหายป่วยสักวันหนึ่งเราอยากจะมาช่วยเหลือคนเจ็บที่เขานอนรอความช่วยเหลือเหมือนเราเคยเป็น They spend at least 1/3 of both of their salaries on volunteering, plus all the time working in the ambulance all night. Volunteers own the ambulance, they pay for the petrol, equipment, clothes, everything. That shows what kind of a person they are. They're prepared to sacrifice something in their life for others. ทุกคนต้องเหนื่อยกับงานประจำอยู่แล้วใช่ไหมเหนื่อยกับเรื่องครอบครัวอยู่แล้วใช่ไหมแล้วเรามาทำงานอาสาอีกมันเป็นงานที่เราอะอยากออกไปทำแล้วเรามีความสุขทำแล้วเราเหมือนเราได้พักผ่อนทำแล้วเหนื่อยแต่เรามีความสุขเราสบายใจซึ่งทำมาก็นานมากก็จะทำต่อไปนั่นแหละครับก็คงไม่เลิกทำง่ายๆเพราะตอนนี้ก็เริ่มมีลูกชายเข้ามาทำก็ปลูกฝังลูกเพราะว่าทำตรงนี้ไม่ได้อะไรแต่มันได้ความสุขได้ความรู้สึกดีๆถ้าผมไม่ทำงานกู้ภัยก็คงไม่เจอมาโคมันทำให้เรามาเจอกันเป็นพี่น้องกันกับชาวต่างชาติเขาพูดเลยว่าที่นี่คือบ้านของเขา This is everything I've always wanted, helping people in mass volume every single day, anytime I want, 24 hours a day if I want. Things do get to you sometimes, but it's not about bodies and things, it's just about emotions. Like Tiger always says too, he says, you know, at the end of the day, you know, what do you want to do? You want to help people, so just do it and just get on with it.